Tori inside tori, my name na Senior Landlord and today na 29 of June 2026. Wuna come good, na time for chakara tori. One time, one time, I carry wuna go enter for that side for Bikondo, or if you call am say Big Bikondo. The one na that side for Mbonge Municipality, that mean say Meme Division, Kumba side dem true true. Talk say wetin say people dem wan wake up for morning time, dem wan aim eye for side wey the bad boy dem go smoke the bad bad cigar dem for dey with that bad bad chemical dem. Dem see people dem wey dem dey come battle am for dey. Na yi wey dey hala hala say mbo yo, mbo jo, mbo jo, na so kafia comot now. Dey hold the guy dem, and then that wey dem don kneel down for dey, dem dey whip dem kasingo for back. Sabi say mostly people dem wey dem dey battle chemical na people dem for the same place wey dem don go buy am for different people dem wey dem don go buy am for that side for Awala, dem dey bring am inside pay, dey come supply for dey now, dey waka now dey sell am now for this small small boy dem. So just now, just now, the matter dey still strong o, dey dey strong for talk. So we no know how last last dem go handle people dem for ketu dem, or na say chief for Bikondo e go exile dem from the village o. No man e no sabi. Still for inside thing dem dey happen for inside pays, I carry wuna go enter for that side for Limbe, we go for the village wey dem call am say wetin, Bosumbo, the one na that side for Wototo. That mean say from Mile 4, you just climb up hill, you reach for this place. Population for this side dem don comot, dey hold some meeting dem, dey talk about issue for chemical, talk about palava thief. Dem don talk say wetin say make all man for that side for Lower and Upper Bosumbo make dem buy their whistle. When dem hear say some one man blow, make all man just dey blow am, make dem know say wetin say cha don bad, make all man comot. If you say thief people dem dey enter for inside side wey quarter e dey for dem. Then dem too talk about palava the chemical dem. Dem don talk say if to say dem catch any person for inside Bosumbo wey e dey battle chemical dem, dem must exile yi from inside side wey Bosumbo e dey for dem. And dem don talk say wetin, any person wey dey smoke chemical dem, no smoke am for inside Bosumbo. Better pack your cargo dem, go you for different side, go begin do your bad bad thing dem for dey. And then again, dem talk say wetin, people dem wey dem get house dem wey dem give am for tenant dem, dem talk say before person wan come take any house for that side for Bosumbo, the landlord must know wetin wey that person e dey do, whether the person dey bolo or no dey bolo. If e talk say e dey do business, the landlord must know the kind business wey e dey do. And dem don talk say wetin say make landlord dem must take their copy dem for their ID card or even any document wey show na say wetin, you know the tenant wey dey stay for inside your house, write the number for down so that in case of anything, you fit show am fast. And then dem don talk say wetin, any landlord wey dey keep bad person for that side for Bosumbo, you dey for inside serious trouble. Inside don dey happen for inside pays, I carry wuna enter that side for Bamenda, we pass go for Up Station. True true, dem talk say kafia wan wake up the morning time, na you dey see some three man pikin dem with bullet wound dem and bullet dem for inside their skin. That mean say dem don shoot shoot dem, then dem come throw am for dey. Wusai dem take the people dem wey dem come shoot am, come keep am for dey, no man e no know. Wusai dem shoot shoot dem, no man e no still know, because dem no hear gun as how e hala, but dem just wake up, dem see na three die body dem wey dem don lie flat for down. Sabi say for up that side, the violence, the njariba, the buru buru e too much. Every day na surprise, surprise, and all the surprise na only inside palava kwara, kwara, kwara. Sometimes you fit hear matter for kidnapping. The thing don too much o, and e already go na that so still for before, for before. Still for inside don dey happen for inside pays, I carry wuna enter for that side for north, we go for the place wey dem call am say wetin, Gida true true. E talk say wetin say ketu dem for red cap, dem don catch all the boy dem. So sabi say I be come tell wuna say dem be kwara some padi man, and the true true don talk say wetin, that padi man be na benski man wey e show na say this people dem so, ketu dem for red cap, dem dey suspect dem say na dem kwara the padi man, then dem cut am put am for inside bag like say na rice wey dem don tie am, then dem come throw am for back Lamido compound. Sabi say ketu dem for red cap dem get their own kind of way for investigate matter. Dem don waka dey chu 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 chu, and dem do am for side for CID and CV. Na dem don hold the boy dem. Dem dey still look for inside the matter for see why true true their hand dem dey for dey, but dem hold the boy dem with bad danger danger weapon dem, knife dem, kind kind by kind appareil dem wey dem use am for operate with am. Still for inside thing dem dey happen for inside pays, I carry wuna enter that side for Bamenda, we pass go for Central Police Station wey dey for that side for Old Town. True true talk say wetin, this boy so e name na Ambe Daniel and na 12-year-old boy. The boy don comot lost for inside house since for Saturday wey e comot, e follow e aunty, e go for market. As e go for market so, e go see some different boy wey e dey push truck. E say make e join the boy too, e hustle, e hustle, hustle, hustle. E wan reach around evening time, e don work 1,000. Way for go back for house, Ambe Daniel e no know. Good Samaritan carry am, e go keep am for yi house dey sleep for dey. Wake up for morning time, dey carry Ambe go for that side for Maifong Nkwen. Ambe no be able for know house wey e begin stay for inside. Na yi wey carry yi now go with am now for Central Police Station for Old Town for Bamenda. So look the pikin fine, if you say na your pikin, or na you be the aunty, run, you go for Central Police Station that side for Old Town for Bamenda. You go take Ambe go fast because Ambe dey so, Ambe never wash, Ambe never chop. Place wey e dey for dey so, e be very, very traumatized. Ambe talk say wetin, say e heart no fine for inside because say wetin, e never reach for house since for Saturday. Still for inside ndon wey dey happen for inside pays, I carry wuna enter that side for Foumban, we go for inside the village wey dey call am say wetin, Kupa Kamnam Chuchu. E talk say wetin, say dem go meet up some man for inside bush, wey that man show na say dem don hold that man, dem cut the man right for throat, as how wey dem dey kill cow, and then dem throw am for dey. Who dey do the work? No man e no sabi. Just now, just now, kotu dem now, dem don open their book, dem dey check side for investigate so that dem fit track the bad people dem wey dem dey do this kind of thing. Sabi say this kind of thing dem don dey happen, dey happen. Sometimes dem dey wey kotu dem dey catch am, sometimes dem dey wey the bad people dem dey enter sosongo. But when you see am so, just know say wetin, some witch e don pass for back. Maybe na people dem wey dem no like this man, or maybe na masembe dem don hold the man, dem take money, or maybe dem seize yi best skin, then dem quarter the man, throw am for dey, go na go. Inside injury bad wey dey happen for inside pays, I carry wuna we meet up the body of Christ. That mean say na Yesu Kristo himself. Just now, just now, dem dey drag Yesu Kristo go for back, drag am go for in front, drag am go for side, kind kind by kind side dem for inside Mboko. Who dem dey drag am? Na the servant of God dem for inside pays, for inside side wey dem dey bateau anointing material dem. Apostle Alain, na yi be that, don come talk say wetin? Say this thing wey dem waka now dey sell sell anointing material dem for inside church, e no correct. Say na very bad bad thing. Dem suppose for dey give am for people dem for free, or if not, dem fit just tell people dem say wetin, make dem buy am, bring am, make dem pray for the thing dem, make people dem take am, dem go use am. This other woman wey dem call say wetin, Prophetess Mary, e don come talk say wetin, say that thing say wey Prophet Alain dey talk am say na lie lie. E talk say for sell anointing material dem for inside church, e be very, very normal. Sabi say in those days when Jesus be enter for inside temple, e be go scatter the temple because say dem be kin buy and sell for inside temple. But now wey Jesus don come pass now, e go, na yi spirit now dey now dey look out Christian dem and servant of God dem. Now dem don dey sell back for inside church. So we no know whether for sell anointing material the thing correct or not o, but we don dey see from that time for Prophet TB Joshua, e go for side for John Chi, dem dey sell for dey different different side dem, but you go for inside some church dem, dem no dey sell dem anointing material. If to say you want am say make dem pray for your water, you sef you buy your water, you bring am. If you want am say make dem pray for your oil, you sef you buy your oil, you bring am. So we too just dey look the matter too, na for look am. Sabi say anything wey e concern Christ himself, we dey leave am because we dey believe say wetin, na yi be na the living God. Na yi go know who wey for fight am, na yi go know who wey e go bless am. So at this point in time, I go leave the matter for the Christ himself. Na yi sef e go fight yi battle. Yi one, me, I no fit comot go begin fight for Christ yi own sake. Na yi sef go come comot come fight yi own battle by yi own self. Still for inside thing wey happen for inside pays, we meet up this big man so wey yi name na Baba Amadu Dan Polo. Sabi say na man wey e get dough, e get too much money, e get plenty investment. This man so na the biggest, in fact, na the richest man for sub-Saharan francophone Africa. Yi money too much. Just now, just now, the man don talk say wetin, around that kind of 2030, e go make yi own airline wey dem go dey call am say wetin, Dan Polo Airline. So from that time, we go dey see plane dem wey na the man yi own airline sef sef. So we trust this man and we believe am say wetin, anything wey e talk am, e dey do am, and e don dey do too many things, and e go continue for do am. Only this man, yi one, e get plenty people dem wey dem dey work for under yi. Still for inside ndon wey dey happen for inside pays, I carry wuna enter that side for Littoral Region, we pass go for the place wey dem call am say wetin, Dibombari District. We go for inside the village wey dem call am say wetin, Nkapa, so dey near for dey so Chuchu. E talk say some danger rain e fall for dey yesterday night till around that kind of 1 a.m. So the whole place na only ndiba, ndiba, ndiba. Water don throway all house dem, dem dey na for inside water. That mean say water just dey the whole place. People dem no fit nang, people dem no fit cook. All man just dey just tanap, just dey look place na for look am. My people, I will leave the tori for if any chuchu comot for inside quarter, I go bring am that so still we chakara am. Remember say wetin, update na back to back. Shake shake no dey, water go leave stone.